Erietariane Ndemo Steven. Mia mono Ndemo Steven na soroboti ururukira nuko rwase ebunke ya Bonchari. Tugutkana nayo nigo ababwatani ase sekta y'obosombi bwa matatu imiyomo cy'obosongo bakwanire igoro yo kwirana magega ku bonchoreria ase sekta yo mono kubwatikana no gokiana kumvaro bwa bantu abo bakwirana go cyase mechi ai mechi menene buno mucyo Nairobi kerobono babiri bagusangana bamwabo ase mega Yesu na boigo go kwarigani o mwako muya korengana abateneneri abonigo batebire bunanonya ne kigali cyabeire kigo kya mono asengencho yo mubaro yo moke muri Keito Mildred Mumanyi nabakagusanga nabwo Chingaki emeyega Yesu na gochengera omwako muyani gocherire asaba Kenya abange bachakire kuirana chinsemo cyabo cyokorera emeremo iri kwegendereria asa magimabo imeye county ya Kisii nigo abateneneri ase sekta yo Burundia bayenekirie abantu koba abakekegima yekorenganirwa n'emyaka ya magega simu yo natenga abantu barwete Nairobi cyago cya Christmas yo barabakesa asengenje uchumi yachire nsepi bantu mbagwati bese ono evna mtama tubande buna karote twalenge ko Christmas cyare ko era Christmas abantu bare go travel abangi kabisa ande stage ya odochi twamete ebe bantu mbayo rando komende tebe ande kulingana na mafuta achi ayenda hiyo wise padinga na boros tira kita tumesema bantu bara kosi abantu abakalipanda sababu barane buse ya banofusi abete ntambe ono yasala bira nani Nonyana boigo nigo obolemeru boro bwe kigali ase bara ase ogoisana kobogolia abantu bali baro abagani pande bara bangi mbagwatira bari mutubati ne chiko mugoro togo kirange yari tibinye n'ikiyara tagurwanya tabwati baba cyata go konya abantu bari bagogenda asitiga ona mono muna igoro n'abantu bale abantu n'abantu ono bakabukana n'abantu kaboida bakaba bangi tigasikake Hase chinga kecho abarundia nigo basabire ligori lya maguta gokeigwa elio esekta y'obosombi koimukerera igoro amangana ya maguta na arabo bari gusabira inside yise semutuze ko bye abantu na baba kuri mwako muni mbabula tibesa ne bono no mata tuyabire kongo ono tukuri abaye bese ko beke utu to ira bane su to ko sabe serikali ira ya maguria maguta yise uchumi yabaire Kenya kwa na tu agagete chikura ndoma etinga abaraya babaje twachorete ngakibarate Boigo nigo basabire bali bakogenda chinsemo koba abalemereria nonya abantu barabake ase ekoiregeka egali koganya abantu sema yaba nonya baro chikaina bakaba na ko basaba abantu ko masubira na kesi ya kesa wao kama mafia sore gani hata kitaki abo mwangara kwa na kile gari sabari ya rure tambi na lenga sayo cy'abantu bana omubaro bw'abantu bakurwa asomo cy'obosongo go cyasomo cyo Nairobi nigo nyareko bagogokea kegima gekorenganirwa n'emyaka ya magega asego ikira bono iga abange babatebire buna nigo obogima bogendete gokonga kegima obo bwaireire enambe yigokea ngo reporter ya Egetaseni kya Ndizi TV kurwaga iga obogatagati bwo mu cy'obosongo Erietariane Mildred Mumanyi.